Iha segunda semana ne'e sirkulasaun transporte públiku, tantu kareta no motór, komesa barak iha kapitál Dili no ema ida-idak komesa hala'o fali atividade ne'ebé suspende durante estadu emerjénsia. Aleinde ne'e, loja sira ne'ebé esensiál no la esensiál mós komesa hala'o atividade negósiu hanesan baibain. Ministru Defeza no Interiór, Filomeno Paixão, hateten, maske estadu emerjénsia primeira faze remata ona, maibé nia husu ba komunidade atu kuidadu an nafatin, hodi uza máskara no fasa liman beibeik hodi prevene COVID-19. Lae, agora ita la, ita mak hatene tuir an, seguransa ne'ebá iha nafatin, mas sira la'ós para bá haree atu bandu ema ka tuir emerjénsia nian, maibé emerjénsia hotu ona. Sira haree mak máskara tenke uza, distánsia tenke iha, iha tan, iha medida seluk ne'ebé ita bele fó sai ona para prevene, ne'e. Antes ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo dekreta estadu emerjénsia iha loron 28 fulan Marsu no remata iha loron 26 fulan Abríl tinan ne'e. Tuir observasaun GMN, iha treinu atividade pasa revista polísia nian iha estrada públiku durante estadu emerjénsia la iha, maibé polísia hala'o de'it observasaun jerál. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.